Mes chers compatriotes, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. L'année 2024 s'achève dans quelques heures. À l'occasion du Nouvel An, je vous présente mes vœux pour l'année 2025. Que le Tout-Puissant apporte à nos familles, à tous nos compatriotes partout où ils se trouvent, sa bénédiction et nous assiste tous dans nos actions, nos initiatives. Et à nos alliés a failli, alors même qu'il avait décrété un deuil national de 10 jours, le jour même où toutes les forces vives des Comores pour venir en aide, au secours, exprimer collectivement, tous ensemble, notre compassion par rapport au drame qui frappait l'île de Mayotte. Azali a mobilisé et mobilise encore aujourd'hui les Comores et les Comoriens pour élire ses députés et non pas ceux des Comores le 12 janvier prochain. Cette attitude irresponsable, cette démission politique requiert ma condamnation et sans doute celle de tous les Comoriens qui sont soucieux de l'avenir en commun des enfants de l'archipel des Comores. Le 12 janvier prochain, Azali appelle les Comoriens. Nous sommes appelés par Azali à voter pour des élections législatives. Mais je vous pose cette question. Pourquoi élire encore et une nouvelle fois des députés qui serviront non pas le pays, qui serviront non pas les Comoriens, tous les Comoriens, mais qui serviraient une famille, un régime qui, depuis des décennies déjà, a prouvé et continue de le faire, son incompétence et son incapacité à répondre à nos besoins, aux besoins des Comoriens. Le quotidien des Comoriens est marqué par des privations insupportables, indignes de nous. Nous manquons d'eau potable. Nous manquons d'électricité. Nous manquons des services de base. Ces problèmes ne sont pas des fatalités. Ils sont le résultat d'une gestion catastrophique et d'un mépris flagrant pour le bien-être de la population. Pendant ce temps, Azali Assoumani, ses enfants, sa famille, ses proches continuent à détourner le peu de ressources dont dispose notre pays et alimentent une corruption qui est devenue systémique. Comment accepter que le fils d'Azali et sa famille se sont enrichis au point de devenir des distributeurs de billets de banque, alors que le peuple comorien peine à survivre ? Comment tolérer l'injustice flagrante et l'impunité des crimes politiques où les responsables ne sont jamais inquiétés, tandis que des voix dissidentes sont réduites au silence ? Comment et jusqu'à quand nous, les Comoriens, allons continuer à tolérer, à accepter autant de crimes, autant de détournements des fonds publics, autant d'enrichissements, autant de mépris, autant d'arrogance ? Azali Assoumani ne se contente pas de s'accrocher au pouvoir. Il veut transformer notre pays, qui est une république, en une monarchie héréditaire, en préparant son fils à lui succéder. Nous sommes tous témoins, du moins certains, la plupart sont des témoins de cette volonté, de cette décision prise par Azali Assoumani de transformer la République à un régime politique héréditaire. Et d'autres, une minorité, parce qu'ils trouvent leur intérêt personnel, se sont rendus complices de cet acte d'une gravité exceptionnelle. Je dis tout simplement à mes compatriotes, je le dis tout simplement, que ce qui se passe en ce moment semble bénéficier de l'acquiescement, voire même du soutien de certains qui trouvent un intérêt personnel pour soutenir l'insoutenable. Mais ils ne se rendent pas compte que les Comores ont fait le choix des valeurs républicaines et que notre pays n'a pas été conçu, n'a pas été bâti pour devenir un régime héréditaire. Les jeunes, et particulièrement les jeunes qui soutiennent ce système, il faut qu'ils soient conscients que c'est leur avenir, l'avenir de leurs enfants, qui est hypothéqué. Azali, c'est le passé, mais l'avenir nous appartient tous, appartient à nos enfants. Nous ne pouvons pas, nous ne devons pas accepter que les Comores, après avoir été une république bananière, deviennent une dynastie d'Azali, où il impose, avec la complicité de nos cadres, de nos intellectuels, des institutions républicaines, un système héréditaire. Je sais que vous êtes nombreux à rejeter ce système. Je sais que vous êtes nombreux dans le silence. Vous attendez le bon moment pour vous révolter, puisqu'il y a un moment, effectivement, du silence, mais le moment de la révolte a sans doute sonné. Mes chers compatriotes, cette volonté d'héritage politique est une insulte à notre République, à notre démocratie et à l'intelligence du peuple comorien. Nous n'avons pas été préparés. Nous n'avons pas été à l'école. Nous n'avons pas voyagé. Nous n'avons pas acquis des expériences partout dans le monde pour accepter que notre pays soit transformé à un système héréditaire au profit d'un homme qui n'a rien fait pour notre Comores. Au contraire, Azali a tout démoli. Il a démoli notre vivre ensemble, qui est une valeur que nous avons héritée de ceux qui ont bâti les Comores. Azali a démoli notre culture, il a démoli notre religion, il a démoli notre culture, notre coutume. Il n'a rien laissé aux Comores, si ce n'est un nombre impressionnant de Comoriens assassinés depuis son retour au pouvoir. Il a laissé un nombre impressionnant de Comoriens emprisonnés en toute illégalité. Il a fait partir un nombre impressionnant de Comoriens en exil. Il a détourné autant de l'argent. Il a détourné autant d'intelligence comorienne et les a rendus néant. Combien d'enfants comoriens instruits, patriotes, qui ont été démolis par Azali, puisqu'il a réussi à le faire croire qu'il était l'homme de la situation. Azali, c'est un cauchemar pour les Comoriens. Depuis que les Comores existent, aucun dirigeant n'a laissé un souvenir aussi moribond, un souvenir catastrophique que Azali. Mes chers compatriotes, à cette situation s'ajoute, c'est ça ce qui est dramatique, s'ajoute le manque total d'inspiration et d'initiative d'Azali Assoumani, de son régime, de ceux qui l'entourent. La seule volonté qu'il a, et quel que soit le prix à payer, lorsque je parle de prix, quelles que soient les vies humaines à sacrifier, son projet se résume à une seule volonté, faire de son fils le prochain président des Comores, perpétuer les pratiques qui sont celles de son père. Alors que nous le savons tous, nous avons des défis, mais colossaux, nous avons des défis de développement, il y a des besoins énormes d'une population en souffrance. Et même face aux catastrophes naturelles, même face aux catastrophes naturelles. Hier, c'était les autres îles de l'archipel qui étaient affectées par un cyclone qui a ravagé. Azali n'était même pas en mesure d'apporter de l'aide à ceux qui étaient victimes du cyclone qui avait ravagé les trois autres îles de l'archipel de Comores et notamment la Grande Comore. Aujourd'hui, c'est le cas de l'île de Mayotte qui est ravagée par ce cyclone. Le gouvernement d'Azali est resté passif et indifférent. Alors que la France mobilise ses moyens et ceux de ses partenaires européens, Azali n'a pas réussi à mobiliser les pays voisins, n'a pas réussi à mobiliser les instances internationales pour venir en aide à nos frères et sœurs de l'île de Mayotte. Il n'a aucun plan pour anticiper des crises qui peuvent affecter les autres îles de l'archipel des Comores, puisque nous sommes un archipel, nous sommes entourés par un océan, donc nous sommes très vulnérables par rapport aux crises catastrophes. Il était président de l'Union africaine. Il n'a pas su mobiliser la communauté internationale pour donner aux Comores, à l'ensemble de l'archipel, un plan pour les prochaines décennies de notre pays. Il a conçu un plan pour les circonstances, mais il n'y croit même pas, puisqu'il n'a pas la conviction de bâtir notre pays, les Comores. C'est pas sa préoccupation. La préoccupation d'Azali, c'est pas de bâtir, c'est pas pour reconstruire les Comores. Et c'est pour cette raison, c'est pour ces différentes raisons que j'ai évoquées, que je vous demande, mes chers compatriotes, et je vous le demande solennellement. Mais avant de vous demander de vous formuler ma suggestion, j'ai une question à vous poser. En toute sincérité, lorsqu'on aime son pays, lorsqu'on aime les Comores, lorsqu'on aime les Comoriens, nous devons chacun d'entre nous nous poser la question suivante. Pourquoi devrions-nous aller voter aujourd'hui ? À légitimer un système pour aller où ? Pour faire quoi ? Nous avons les Comores. Notre pays a accédé à sa souveraineté internationale en 1975. 2025, c'est 50 ans d'indépendance. C'est l'heure des bilans. Nous devons nous regarder les yeux dans les yeux et nous poser la question : que dois-je faire pour mon pays ? Dois-je reproduire tous les tares, tous les défauts, toutes les insuffisances qui ont fait que notre pays est l'un des pays les plus pauvres au monde ? Pourquoi devons-nous encore faire confiance à Azali Assoumani et à son fils cette fois ? Pour faire quoi des Comores ? Pour faire de notre pays un pays qui n'a ni une fierté, ni une identité, qui n'a plus d'âme, qui n'a plus d'espérance. Pourquoi devons-nous donner à Azali Assoumani encore des députés ? Pourquoi devons-nous encore nous rendre complices d'un système électoral complètement biaisé ? Pourquoi devons-nous encore nous rendre complices d'une mascarade électorale ? Nous le savons tous. Et c'est pour cette raison, mes chers compatriotes, je prends la responsabilité, en ma qualité de leader politique. Oui, j'ai une ambition pour mon pays. Oui, j'aime mon pays, les Comores. J'ai une grande ambition pour mon pays. Et c'est pour cette raison que je vous invite, premièrement, le 12 janvier prochain, sortons tous massivement dans les rues des Comores avec un brassard noir et blanc au bras, symbole de notre unité, symbole de notre rejet de ce régime, de notre courage, symbole de notre courage, symbole de notre inspiration à une véritable justice, mais aussi de notre abstention à cette mascarade électorale. Ne votons pas le 12 janvier prochain, mais marchons ensemble, pacifiquement, pour dire non à la corruption, non à l'injustice, non à l'héritage du pouvoir. Montrons que nous sommes un peuple constant, conscient, déterminé, prêt à se battre pour un avenir meilleur. Mes chers compatriotes, il ne suffit pas de dire non. Il ne suffit pas de condamner, mais il faut donner aussi une vision pour dégager, pour susciter de l'espoir. Ça fait déjà des années, vous me connaissez, ma détermination, mon patriotisme, mon amour pour mon peuple, mon amour pour mon pays, mon dévouement total pour les Comores, dont j'aime. J'aime mon pays, j'aime mes compatriotes. Je suis prêt à toute forme de sacrifice pour faire de mon pays un pays uni, fraternel et solidaire, un pays où la justice triomphera, un pays où nous serons tous Comoriens et fiers de l'être. Et c'est pour cette raison que dans les prochains jours, je vais tenir, inviter des personnalités comoriennes, des forces vives comoriennes, les amis des Comores, à une grande conférence pour réfléchir ensemble comment rebâtir l'archipel des Comores. Et puis la question se posera de savoir, est-ce qu'il y a un enjeu commun, comoro-français ? Est-ce qu'il y a un enjeu commun, comoro-français, pour rebâtir l'archipel des Comores ? Puisque, en tant qu'homme politique comorien qui a une ambition pour son pays, je ne peux pas rester indifférent aux initiatives engagées par le gouvernement français pour, c'est ce qui a été dit par le président français, rebâtir Mayotte. Mayotte appartient à un ensemble. Nous ne pouvons pas accepter que les schémas qui nous ont conduits aux catastrophes actuelles soient reproduits sans que les autres îles de l'archipel fassent preuve aussi de volontarisme. Et les autres îles de l'archipel prennent des initiatives qui vont dans le sens de l'avenir de l'archipel des Comores. Et c'est pour cette raison que j'appelle des forces vives. Je vais prendre cette initiative de les appeler pour une conférence avec comme objectif rebâtir l'archipel des Comores, enjeu franco-comorien ou comoro-français. Et cette conférence sera suivie par des meetings que nous tiendrons partout où il y a les Comoriens pour restituer les termes de cette conférence et l'orientation qui sera dégagée au cours de cette conférence. L'initiative pour l'avenir des Comores ne revient pas à Azali seul. Nous, qui sommes opposés à ce régime corrompu, criminel, nous devons prendre l'initiative pour rassurer, pour donner l'espoir à nos compatriotes comoriens partout où ils se trouvent. Et puis d'autres initiatives seront prises sur le territoire national, aux Comores, pour donner de l'espoir aux Comoriens. Ce qui se passe en ce moment, ce qu'Azali est en train de nous faire subir, n'est pas une fatalité. Si Azali prend autant d'initiatives pour casser notre pays, pour démolir les Comores, c'est parce qu'il pense à tort qu'il est le seul à pouvoir prendre des initiatives. Le pays est pris en otage. Il est question aujourd'hui et maintenant et immédiatement de libérer notre pays. Ensemble, tous les enfants de Comores, nous avons le moyen et nous saurons libérer notre pays de l'otage auquel Azali nous a plongés. Vive l'unité des Comores. Vive les Comores dans la fraternité. Aimons notre pays. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwezi watukufu wa Komori, omwaha 20, mwaha 2024, ngokaza ukifu harumwa lera ntsashi pvanu. Ngaribwao omwaha wa nyumeni, mwaha 2025. Ngamombo Mungu. Ngamombo Mungu baraka. E mwinyi urinika izo azionao maswilaha. E mwinyi ukubali ze dua zahatru, ye maonyo yahatru, yakusudiye wa Komori, e maraya wa Komori, o mahalani waliyo, harumwa e dunia kamili, eka ndo walo ndani, yawakubaliye ze dua zahao. O walo wawade, Mnyezi Mungu yawanike unono. Walo harumwa taabu na wadjuliye shawiri. Ye ntsi yahatru, Mnyezi Mungu yazidishe o unanya, yarizidishe uka pvwadzima, yarinike wafaume wadjo ukana imani, wadjo ukana, wadjo usikiniya, hususwani o wendji wataabihao. Ngambushuriyoni mwaha mwema, wa baraka, wa bahati yahatru sontsi, bahati yahe ntsi yahatru. Ngamfikiriyo wana, hususwani ndo ushababi wa Komori, wendji pvanu rizambao walo harumwa ze ntsanantsa zahe dunia. Mnyezi Mungu nawadjuwe hali, watrawa ze famiyi zahao watso wadjuwa heli, Mnyezi Mungu yawatsengeze karibu ne ze famiyi zahao, yawanike shawiri, warohe harumwa ze taabu ndziro wazienshio. Wananyasi waenshio, wa Komori waenshio harumwa she isiwa sha Maore, haina mndru wenshi harumwa she isiwa sha Maore, Mnyezi Mungu nawatowe, yawatowe harumwa ze taabu wazionao pvanu rizambao. Izo ndjo subuti nambe ndo ukaya tsi zishahidi, no izo nde za sabuzi. Wa Komori ngwao harumwa nkonyo ndzima, eka ndo wa Mwali, eka ndo wa Ndzuwani, eka ndo wa Ngazidja, ngwao nkonyo ndzima harumwa mswiba warema wananyasi walo harumwa she isiwa sha Maore. Le kafa larema Maore, la kafa la Komori. Donc, wa Komori pia ngwao wadzima wazionesa. Ngarisi harumwa mswiba, ka ufikiri uka mswiba warema she isiwa sha Maore, ze taabu ziremao she isiwa sha Maore, rika ufikiri uka rizitsaha, uka Azali na eno wandru wahe, ngwadjo utsanganyihana, nkonyo ndzima, waziye, waziye e hawa ya politiki ilo masiwani, nana haina activité itsoka yontsi ikazo, yaani wandru wazihe ntsi mbapvi randzi, haina ntsida ilo ne sirikali, haina jitihadi no yongiyo ilo masiwani, Azali yarenge dhwamana zahe, djeli ko pvahe président Mfarantsa harenge ze dhwamana zahe. Sha e namna wadjibaliya, wafanya hama she isiwa sha Maore, ndjamba ndo wa Komori, sha mwambo Azali hafanya hama she isiwa sha Maore, shila tsi isiwa mwananyisho. Hauka hazipuzi, katsina shuhuli nizo, eza muhafilisha, nde zahe mwanahe, weka wandzo mwanahe, yadje yake raisi, yake badala hahe, kahende zahe. Izo nde zamhafilisha. She zamhafilisha tsi nde za wananyasi wahundrwa no msiba walo Maore. Ika uladhimu leo, ila ike shwabaha ya uzidisha o unanya wahatru na sisi no wananyasi wa Maore. Ika uladhimu haini taratibu, haini falsafa, haini diplomasi, yaka uladhimu irumilwa, ili wa Maore wasante ukaya, quel que soit ze nyimani zilio, quel que soit ze ufitina warenga maha mitsanu wendao, sha si wandru wa pvwadzima. Kadjazonesa, donc Azali, ola kadjadja yatsanganye masiwa sha kaudja yatsambaze. Hakaudja yaritsambaze, hakaudja yarimanise, hakaudja yaripvandza-use. Haini mndru yadjikaye. Yo nde mana ikao haparo wa Komori, malgré le kafa lirema wentsi, haparo wa Komori le 12 janvier idjao, wende harumwa voti. Ele suala mimi nimuzisao nyi kwezi, watukufu wa Komori. Epvanu ze voti, eka mndru ngwendo harumwa voti, pvala mndru ngwendo, mndru yakene twama uka leo, amna badili, amna voti, ili nibadili. Wala wakaya, waka wafanya hazi ndjema, waka ngwaona uaminifu wahatru sontsi, wala wakaya, ngari wahontsi u, puisque waonesa alama ndjema. Mkinishiya pvo yakaya wakanizo ze dhwamana, leo riono mwiso hazo, kwatsi wema, yapvo naribadili. Sha izo tsi nde djoka mkinishiya. Azali ngumtsahoni. Nguritsaho si maranya wa Komori. Ukaya rirudi tsena, rendera, tsuka rendera voti, puisque kapvana uka voti. Haisa tsunguwa, ama nde heli wala wakaya hawatsungua, e madéputé wahahe. Ngudjoka ufanya hindru yambwao nomination, nda udjoka wahantsi. Hauka wala waka hatsu wanome. Wanu wa leo tsena, yo nde namna yatsudjitayarisha. Hawanome. Azali kadja paro hundra voti. Izo wandru pia ngwazidjuwao. Randzi Azali yalone responsabilité yentsi yahatru, kadja paro hundra voti. Sha yetsotriya zibutala zindji, hazihibi, hadjihantsi. Wanu madéputé wakaya, wanu ngwadjuwa uka wala kwadja votewa. Sha hatsu watsungua hawahantsi. Wanu waliyo, watsukandza wadje, ndi haliyo. Yo ndi mana ikao ngasi wendji randza wentsi yahatru. Ngasi mawatwaniya wa Komori wendji. Kapvatsi mndru wandzo entsi yadjosubuti yambe ka ngazipvira we namna kauladimu zipvire. Kapvatsi mndru wandzo e Komori yadjosubuti yambe kaya e maesha rilo nayo ngao maesha ho binadamu. Hata wala walo karibu naye ngwazidjuwao, sha kwatsudjuwa za ufanya. Tsidjo watsaha kwezi wadjuzise masuala. Ukaya epvanu ze taabu za mwenje, ze taabu za madji, ze taabu za maesha, hata walo na mbapvi ntiti, ondro tsodjo mahala waya parisa, ama mude mapesa, kwatsuhundra isho wadjo handza wahule. Ngwahontsi ukaya nde maesha ho binadamu. Yo nde namna mwanadamu hozalwa hahe hata yadja balighi, yende zahe maudu, Mwenyezi Mungu adjo ritamani, inde namna mwanadamu yaumbwa, yakauladimu yakaye. Inamna rienshi ho Komori. Eze taabu riziona, mndru adjuha hotasi, mndru atsuhundra mba hindru hala. Mndru hasiuha, mndru kahundru mba hindru ya hala. Wala wakana mba nafasi ntiti masiwani. Kwatsinizo. Haini mndru yakana shirika. Yapvo kangisho, isho ngisho shirika sha ndrabo. Sha katsi shirika sha kweli. Inde hali inu. Hata mbi. Nungaridjo ka zintsi nde za ladhimu zifanyishihe. Enga rikontsi wo hali inu rudo wana, rudo wono wana hatru, walo hisabu ya 67 000. Yapvo mimi nzamba upvanu, mimi wa maana. Haini ndrongoo nzamba upvanu, izo mzambo uka ngami shahidi wahazo. Ngami shahidi wahazo. Hako wana hatru, ngwao wendji, opvondze, haukaya, ngamwaono. Eka ndo walo Farantsa, eka ndo walo La Réunion, eka ndo walo Bushini, eka ndo walo Abidjan, eka ndo walo Sénégal, eka ndo walo Maroc, eka ndo walo Tunisie, eka ndo walo Biélorussie, eka ndo walo harumwa ntsi zindrwadji. Ngwao harumwa taabu. Ngwao hisabu yaho wa Komori waenshio en état de détresse, ngwao 67 000 Comoriens. Yapvo mimi, tsikantsi tsiwaza. Amdjuwe namna walio mahalani ho pia, parce que mwalengwe yo. Amwadjuwe namna hayo. Pvanu rizamba yo leo. Ngasi, leo mfumne. Leo tsipveha barua. Tsika uipveha Mauritanie. Watoto walo hisabu ya watoto 17. Waroha randzi le 14. décembre, hata pvasa ze famille zawo kwatsudjuwa hata mahalani waliyo. Yapvo ngarivumbuwa wanu wa mwiso, sha ngapvo voyage handani ngwao besa wala hisabu ya 35. Ze famille ngasina mezi mili hondra, kwatsudjuwa mahalani waliyo. Wao ndo walo Mauritanie, sha karitsumbu mahalani mahala hundru wadji. Wana wa Komori walo harumwa état de détresse, hata hunu Farantsa. Watimizi hisabu ya 67 000 Comoriens walo en état de détresse. Yapvo nde hali yo hata ndi. Ni yapvo ngaridjuwa ukaya ze sirikali zo pvondze, eka ngwaona maranya wahao walo harumwa taabu. Eka sirikali kwatsina nafasi ya wadjula habari, sha wotsi watunda. Wotsi watunda, ba shika kwatsina zo warenda. Sha wotsi watunda, wawadjuwe namna waliyo, wangaliye izo wadjoshinda wafanye. E sirikali yahatru, tsi nde hali yo. Ngapvo baadhwi ya makonsuli, ngapvo baadhwi ya maambassadeur wa Komori, walo harumwa e dunia, kwatsi wendji sha ngapvo washashi, wadjo handza wafanye. Wadjo handza wafanye. Ba pvanu mwanadamu ndo udjuwa ze ndjema, na ne ze mbi eka ngazipvirao nayi, eka ngapvo ziliyo, wandru wazidénoncer, ngapvo wa makonsuli wa Komori, walo harumwa baadhwi za ntsi, wadjo handza wafanye. Sha ze ntsida zahao ngizo ntsashi. Na ze taratibu zahao tsena, katsi kiasi tsa zila. Yapvo ngandzo riwapveshele marahaba mendji. Sha wendji, kwadja tayarishiwa, kwatsina e falsafa, kwatsina maarifa, ya ushinda wakabili e maonyo yahe mkomori ya leo. Kapvatsi mndru yalazimishiwa yarenge dhwamana ikao kana ushindo zidunga. Iyo nde mana ikao le suala nidjuzisao tsena, nukaya, epvanu nde hali inu hata ndi. Epvanu ngamnikao Azali madéputé yadja mfanyeni ndrongo hindri. Mdji yadja tre madji pvontsi dju, yadja tre mwenje pvontsi dju, yadja wanene zitaabu zilo masiwani, yaredjeze mahakama. Nyabweni yende yatso itafada, tafada, tafada. Ye alama nde ya juzi. Ya Fanu, yarelwa hitswa, wamzaya, warendwa tsi hindru. Mdzadze wahe, haparo hendo gendarmerie, halazimishiwa ni mwana Azali, ukaya ngandzo urongowe, eka ngwandzo mdrumshe waho, mdrumme waho ni mwana wa rohe. Ndizo hafanya déclaration rabo no ya ono e famille. Pvanu ndizambao Mwenyezi Mungu nadjaaliye, wazidi uka harumwa amani, wazidi uka harumwa hifadhwi mahalani waliyo. Yapvo ngaritsukuvumiza Fanu, puisque izo nde za nyumeni. Na ni za saya, ni za saya. Epvanu ndapvo djuka uredjeza mahakama. Epvanu ndapvo djuka uredjeza twamaa pvontsi dju. Non. Iyo nde mana ikao ntsi hamiche, namba ukao ikana kaudja na ndrongo, au contraire, ya kaudja yangamize ntsi, ne tsena haisa hayangamiza ndro ndro, hauka ye dini hayangamiza, ye mafundi wakao raka nao hawangamiza. Ngapvo nusu, Mwenyezi Mungu nawazidishe imani, Mwenyezi Mungu yawazidishe nvuu, wandise urenge ze dhwamana zahao. Nusu yahe mafundi ngariwapveshelao marahaba mendji. Sha wendji hawangamiza. Hauka, hawangamiza, hauka harenge ilimu wakanayo, warumilie hezi ya ndrabo yahe ya unafiki. Ye manotable wahe ntsi yahatru, hawarende tsi hindru, hawarende wamezi. Wahantsi ukaya, e nusu yahe manotable, wahantsi ukaya, e mdjuhu wahao, nge kiasi ya ukaya yangamize ye ntsi inu wahundre ze faida za nafsia zahao. Ye mdjuhu wahao. Yapvo ndo pvahanu wowo wawaswili. Ukaya ye mwana wa Azali, nafanye haina ndrongo yandzo yafanye, ba isha djo urenge mila ya Komori, ba isha djo urenge dini ya Komori. Yarenge yangamiza, madeheli yangamiza, mbabahe yangamiza, no wahundre mnarubo wahao. Wanashe wangu, wananyashe hangu, wana hangu, waonoke mwana Azali wonde bani hao, ngwamdungao dingoni. Amwambio ukaya namtahadhari. Mndru nahentsi ukaya, entsi, kapvatsi ntsi hunu duniani yaparo undwa harumwa umezi na unayi. Epvanu ndapvo djuka ufanya, eka hakana ndrongo hadjuka hambia mbabahe, harekebesha e siasa. Ngudjo harithi ze twabia za mbabahe. Donc, apvo kapvatsi namna djo ufanya, ndrongo djoka kinyume, tafauti nizo mbabahe yafanya. Nde mana ikao, le 12, ngumtsahoni, nguritsaho ukaya le 12, rende ravote madéputé wahe. Ngandzao, ha nkonyo ndzima le 12, ritriye brassard ya couleur ndjeu na couleur ndzidu. rizitria harumwa ze nkundwe zahatru. Ngaridjo mwambiani ze détails namna ridjo ufanya. Ili rirohe mo ndziani le 12. Rionese utikifu wahatru. Nizo Azali yandzo afanye ntsi yahatru. Ngandzo ye dunia kamili le 12, waone ukaya wa Komori, watukiwa. Kwatsi wafiki, ukaya Azali yadje yarende ntsi yahatru, marithi, yarithishe mwana hahe. Elimu rasoma, no ustaarabu rawona, harumwa ye dunia kamili. Ndasi, no wana hatru. Ngwandzao wakene ntsi yambwao Komori, ikao haina mwana ikao ngena elimu, ngudjo djuwa irumile ntsi yahe. Kana udjuwa, wala karina umrantsi, yarithishe mwanahe, ye ntsi yahatru. Inu, nusu yahatru, na mimi amhontsi uka ngasi wendji, inde idjihadi yahatru. Pvanu hunu duniani, karidjaka udja rikentsi, rika udja ripvire. Ngarandzao usiku. Eka ngaridjo kwa ulawa, ngaridjo ulawa hunu duniani, usiku ridjo kwa waswili yariumba, usiku yadjo kwa uritamani, ike zidja hasibabu nde bwana ikao ngariwaniao entsi yahatru. Inde idjihadi rilo nayo leo. Donc Azali ngwandzo aronese, si wana wahe ntsi ya Komori, uka kweli si mashujaa, kweli si mawatwaniya, kweli si handze ntsi yahatru. Ngasi tayari. Ritamani ze roho zahatru, ne ntsi yahatru ihe pvo dju. Yo nde mana ikao uhamba uka ngazendao nayi, yo haki, no izo nde za ladhimu rizambe. Sha ngandzo tsena rinike wa Komori twamaa. Eka Azali hende zahe, no ngudjo enda zahe. Haraka eka Mngu hapvendzi. Ompvezo wa matso ngodje. Ompvezo wa matso rilo nuwo nguwo namnadje. Amina maha mindji, nilo harimwa ze mbwana zinu. Amina maha mindji, niwaniao entsi yahangu. Amina maha mindji, nendeleao entsi yahangu, mbiyo zindji, nganyi mazahidi. Mi umwandzani, mi handze ntsi yahangu, mi handze maraya wa Komori. Ntsina ulantsi. Ntsina ulantsi ze mbwana zahangu. Tsidjitayarisha. Heze namna pia. Nirenge ze dhwamana zahe ntsi yahangu, nami no wanama wahe ntsi ya Komori. Rirenge ze dhwamana zahatru. Iyo nde mana ikao etwamaa yahe Komori ketsi harimwa emihono ya Azali. Etwamaa yahe Komori ketsi harimwa efalsafa ya Azali. Etwamaa yahe Komori ketsi harimwa ompvezo wa matso wa Azali, hauka katsina mpvezo wa matso. Efikira lo niyo ndzima naye ndo ukaya yawaswilishe mwana, yarenge ze dhwamana zahe ntsi yahatru. Yapvo ngaridjipangao pvatru. Namna ikao maudu, izo rombo Mungu zidjiri, kazidjiri, ike ngasi tayari ya uunda entsi yahatru. Ye Mfarantsa, par rapport ne zapvira Maore, ngwambo uka ngwandzo yaunde Maore. E Maore ya maudu ngandzo ike tafauti ne Maore ya leo. Yapvo karina udjuwa urantsi wa Komori. Ntsina udjuwa nirentsi ye Maore yiundwa, halafu ezisiwa zindrwadji, le djimbo litsoka dzima bahi, ndo kari hibe ze djapawa, rende Maore, na apvo ngarisina furswa, ngarisina namna, pvatsu sisi riunde ye masiwa yahatru, ha namna nyindrwadji, idjoka tafauti ne namna Azali yaendese ntsi yahatru. Riunde indépendance yahatru en 1975. 2025 ngandisao maudu. Harumwa zilera ntsashi pvanu, harumwa zilera sita, yapvo ngarendo rarenge maha 50, bo wa Komori. Maha 50, randzi rahundre indépendance yahatru. Maha 50. Ngapvo wana wendji, walo masiwani, wazalwa baanda ya indépendance raihundra. Hauka maha 50. Ngamdjo mtoleyani ushahidi. Walo Maore, warumao Maore pvanu rizambao, ika nde mamera, ika nde madéputé, ika nde masénateur, walo Maore. Hata ministre Maore yarengwa juzi ne sirikali ya Farantsa, wao wazalwa après indépendance yahe ntsi yahatru. Donc, wao wandru ikao kwatsudjuwa masiwa ya mandrwadji. Ngiladhimu pvahundrihe taratibu, ngiladhimu pvahundrihe falsafa, ya ukaya inu manque de confiance iliyo yahatru na sina wananyasi wahe she isiwa sha Maore, yaani ye déficit de confiance iyo pvwake mndru ikao ngudjo djuwa urongozo wa Maore. Ngudjo djuwa waonesa ukaya si wandru wa pvwadzima. Ngudjo djuwa waonesa ukaya ze taabu zahanyu, zo zahatru nasi nao. Kapvatsi namna pvwadjo djuwa ufanywa bundo, kapvatsi namna ikao Maore ngayidjo djuwa uundwa, pvwatsina ukaya ezisiwa zindrwadji, pvazo zidungane, zikene bundo lidjo ka sawa, nele bundo lidjo ka fanywa Maore. Sha yo hufanya izo, ngandzo mndru ikao hadjitayarisha. Ngandzo mndru ikao yo handze yentsi. Ngandzo mndru ikao nguamini uka zo mkinishiha rikene maesha yadjo ka tafauti na orilo nayo apvasa. Yo nde mana ikao mimi, Said Larifou, tsidjitayarisha, amparo wanama wa siasa. Na haini mndru ikao katsufanya siasa sha hadjo handza ala hakika rifikiri wadzima enamna entsi yahatru ya maudu, e Komori ya maudu, enamna kauladhimu ikaye. Yapvo kamwe nde Komori nde masiwa ya Komori pia, enamna kauladhimu rike wadzima. Umpango uwo ngandzo riandise apvasa. Azali ngufanyo ze voti zahe le 12, pvatsu sisi ngaridjitayarishao he mahadisi yao. Ye conférence iyo ngedjo ufanyiwa harimwa ezi ntsihu zidjao. Amomba Mungu, mfumo udjao ngamdjo fanya conférence de presse, na mi no wanama, rieleze enamna ridjo ka ufanya conférence iyo. Ridjo ifanya. Ngaridjo ufanya meeting, ridjo ifanya hunu Farantsa, rifanye mahalani haini pvanu pvalo Mkomori, rimwelezeni o mahalani mliyo pia, hata walo masiwani, enamna riwonao ye conférence pour la refondation des Comores. Enamna ridjo uunda ye Komori ya maudu, ngaridjo ka uunda ha namnadje. Yaani ze nguzo zahe Komori ya maudu, enamna kauladhimu ikaye, kauladhimu ikaye namnadje. Mirongozi hama ndiyo. Ritsilinde uka Azali ndedjo ka witra ndziani. Wala karitsumlinda ukaya zitre ndziani, puisque Azali haisa hapviri, riwono mwiso hao. Yapvo apvasa ngandzo rikene mpezo wa matso, ridjuwe enamna rakauladhimu rike pvwadzima, riunde Komori ya Komori, e Komori ya maudu. Ye Komori naenshi ha udzima. Ye Komori naenshi ha mahaba. Ye Komori naenshi ha udjamaa. Ezisiwa zontsi zike pvwadzima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.